Пирвайхи хут шкула каякан ачан мӗн пӗлмелле? Хӑвӑрт вулани хушма кӑларма пӗлни кирлӗ-и? Пӗлӳ тӗнчипе паллашма пуҫлакансем валли патшалӑх ятарлӑ тест хатӗрленӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Халӗ нумай ача шкула кайичченех вулама та, хушма кӑларма та, хутлама-пайлама та пӗлет. Вӗрентекенсем ашшӗ-амӑшне васкама хушмаҫҫӗ пулсан та пӗрремӗш класа кайма шӑпӑрлансене хатӗрлемеллех. Ачана шкула иличчен чи малтан унӑн тавра курӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку вӑл вӗрентекене унӑн пӗлӳ шайне, вӑл шкула кайма мӗн чуль хатӗр пулнине палӑртма пулӑшӗ. Раҫҫей вӗрентӳ академийӗ хатӗрленӗ диагностика хатӗрӗсене илтӗмӗр те пӗтӗм пӗрремӗш класра вӗренекен ачасене ҫак диагностика витӗр кӑларасшӑн. Диагностикин чи пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл кашни ача шкула мӗнле хатӗрленни ҫинчен калакан материалсем пулаҫҫӗ. Ҫак материалӗсене вара учитель валли хатӗрлетпӗр, кашни ача валли, ашшӗ-амӑшӗ валли хатӗрлетпӗр. Ачасем тӗрлӗ-тӗрлӗ тӑватӑ тест ҫине ыйту хуравлаҫҫӗ. Ачасен шкула кайиччен ҫут ҫанталӑкри пулӑмсенчен пуҫласа сӑмах пӗлтерӗшне ӑнкармалла. Калӑпӑр, ҫиппе йӗппе мӗнле тирмелле, ҫӑкӑра мӗнрен пӗҫернине пӗлмелле. Ача ӳкерме, сӑрӑсемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ачан ҫынна ӳкермелле. Ача ҫынна тӗплӗн, туллин ӳкерет пулсассӑн пӗр тӗрлӗ балл илет. Сахалтарах ҫын ҫинчен сахалтарах ӳкерсе кӑтартать пулсассӑн баллӗсем вара сахалтарах пулаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм тӑватӑ тестне пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пӗтӗмпе пӗтӗм тестсен паллисене пуҫтарса кашни ача мӗнле хатӗрленнине, шкула мӗнле хатӗрленнине учитель валли вара материалсем пулаҫҫӗ. Теста республикӑри кашни шкултах ноябрь уйӑхӗ вӗҫлениччен ирттермелле. Ӑна пӗрремӗш класра вӗренекенсем тухӗҫ. Анчах та ку теста тухнӑ хыҫҫӑн унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх нихӑш ачана та тепӗр класа е шкула куҫармаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.